Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh jih jang ayŏng amai adơi. Snăn tơ anai kâo hmâo sa tơlơi khám phá ƀiă. Tui si hdruôm hră Aê Diê ñu čih lăm Têsalônika. Đe pia Têsalônika, Yuăn pia Têsalônika mơ̆, kơdrêč 5 lăn 2. Hlâo kơ Aê Diê rai. Aê Diê laĭ laih kâo srăng djăl, tui si ñu čih lăm Tơlơi Bi Êdah kơdrêč 22, lăn 12. Snăn tơ anai ñu kơ hmâo tlâo. Ñu pia anŭn, tlâo kơdrêč. Hlâo kơ Khua Yang Aê Diê trŭn rai. Lĕ ti krah Khua Yang Aê Diê trŭn rai, lĕ ti adai kơ Khua Yang, tơlơi Khua Yang Aê Diê trŭn rai. Anŭn yua anŭn trước khi Chúa trở lại, đặt một câu hỏi chúng ta sẽ làm gì? Và trong khi Chúa trở lại, đó là phần thứ hai. Ăt snăn mơ̆, chúng ta sẽ làm gì? Phần thứ ba, sau khi Chúa trở lại, chúng ta sẽ làm gì? Ăt snăn mơ̆. Snăn yơh tơ anai ñu pia anŭn hmâo, lăm Yuăn pia hmâo Kinh Thánh, ñu pia tham khảo, ñu hmâo 20 tŭm êlan tơlơi Aê Diê blŭ. Snăn ñu čih lăm tơ anai, ñu čih lăm Tơlơi Bi Êdah kơdrêč 22 êlan 12. Này ta đến mau chóng, đem phần thưởng theo với ta, để thưởng cho mọi người tùy theo việc đã làm hay là họ làm. Ơ Têsalônika 1, kơdrêč 5 êlan 2 čih snei. Vì chính anh em biết rõ ràng ngày Chúa sẽ đến như kẻ trộm trong ban đêm vậy. Nhưng mà chúng ta nên nhớ, ngày và giờ chúng ta không biết được. Ở đây chỉ viết rõ Mathiơ đoạn 24 câu 36. Còn về ngày và giờ đó thì không ai biết được, cả thiên sứ trên trời hay là con người vậy. Chỉ một mình Cha biết mà thôi. Pơ kơdrêč Markôs kơdrêč 13 êlan dŭm, êlan 32. Tui si ñu klei čih klei dăn snei. Về ngày và giờ đó thì không ai biết được, kể cả thiên sứ trên trời hay là con người vậy, chỉ một mình Cha mà thôi. Snăn brơi mơdih, hrơi 28 mlan 3 thŭn 2025. Ti ala čar ngư, ti ala čar, čar dăp ngư Đêga drei, ƀu hmâo tơlơi truh, ƀiădah ti truh ti Miến Điện. Miến Điện sĭt hă, Myanmar, Bangladesh, Ấn Độ, Thái Lan, Campuchia, Việt Nam và Trung Quốc. Tui si kâo ƀuh anŭn Miến Điện, tức là Myanmar, tơlơi truh prŏng snăk. Hàng trăm nghìn người djai. Ấn Độ, lĕ Bangladesh, ăt hmâo mơ̆n. Thái Lan ăt hmâo mơ̆n, sa boh sang. Lăm anŭn brô 50 čô djai. Sang anŭn 30 tơ̆ng. Kâo pô trực tiếp ñu pia anŭn, ảnh hưởng lúc 13 giờ 28 phút ngày 28 tháng 3 năm 2025. Yuăn pia cảm tạ Chúa rất nhiều. Cái sự việc đó không xảy ra đến với con như mọi người khác. Trận động đất 7,7 độ Richter ập vào các công trình trên mặt đất. Rất là nhiều gia đình đau thương, mất mát, rất là buồn. Ênguôt snăk ayŏng amai adơi. Hrơi 28 mlan 3 thŭn 2025. Ti lŏn ala hmâo tơlơi truh. Mơgei lŏn ala, glưh lŏn ala. Anăp mơnuih ti lŏn ala msĕ si Bangladesh, Miến Điện, ti Myanmar, Ấn Độ, Thái Lan. Ti ƀuh, ênguôt snăk. Hàng trăm nghìn người djai. Theo anôk arăng tơ, ñu ƀơi tin tức arăng đưa ra Bangladesh. Ênguôt snăk. Snăn drei bi mni Aê Diê lu drei ƀu truh ôh tơlơi anŭn. Drei bơni Ơi Adai lu. Tơlơi anŭn sĭt ngă. Kâo mĭn lĕ, lŏn anai kâo mĭn sĭt ngă. Lŏn anai kơjăp yơh kâo mĭn, kơjăp mră yơh kâo mĭn. Djơ̆ ôh, drơi lăng lăm tivi arăng đang đĭ. Lŏn thâo čuh, lŏn thâo mčah, lŏn thâo mơgei. Snăn lăm hdruôm hră Mathiơ Rơ̆ 24, lu êlan ñu čih. Tơlơi blah ngă truh. Tơlơi kơtư̆ mơgei lŏn ala truh. Ƀiădah tơlơi anŭn ka truh tơlơi kơnăl tuč ôh. Snei kâo čang blang ƀiă kơ tơlơi kơnăl tuč. Ƀiădah Miến Điện. Ti anŏ Miến Điện ñu pia anŭn leh lu anŏ čar kơ Ấn Độ. Mơ̆ či pia anŭn Bangladesh. Leh anŭn Thái Lan. Ƀiădah ka truh kơ drei ôh, snei drei pia ka truh kơnăl tuč ôh ayŏng amai adơi. Drei bơni Aê Diê lu tơlơi anŭn. Hlăm hdruôm hră, sĭt ñu čih hlăm hdruôm hră Tơlơi Mmuñ Hđăp, kơđeh 3 lăn 16. Yêhôwa jing găt biăp kâo, kâo amâo kƀah sa mta mnơ̆ng ôh. Wơ̆t kâo nao ti troh trông, thŭng êlan tơlơi djai tŭ mơ̆, kơ gê kơnuăt hăng gê dra ñu mgang kâo. Ô, haleluya, haleluya. Bơni jăk lu yơh tơlơi anŭn. Ơ ayŏng amai adơi, kâo ƀu djơ̆ pô pơtô, kĭn djơ̆ pô khua pô pơtô. Ƀiădah kâo pô tŏm đaŏ, tŏm thâo, đaŏ mơ̆ng thŭn 2022 truh kơ anai. Ƀĕ 10 tŭm thŭn rơgao laih. Thậm chí 20 thŭn. Snăn kâo ƀuh jing êlâo kơ Aê Diê rai ti lŏn ala anai si drei ngă. Ti krah Aê Diê trŭn ti lŏn ala si drei ngă. Aê Diê kơ trŭn ti lŏn ala anai si drei ngă. Êlâo kơ Aê Diê trŭn ti lŏn ala anai. Đơ jih jang phung ka đaŏ, đaŏ wĕ kơ Aê Diê. Tui si tơlơi kâo blŭ anai, tui si ñu čih hlăm Yôhan, kơđeh 14 lăn 1. Si ñu laĭ, Aê Diê ih đăm rŭng răng ôh, đaŏ kơ Aê Diê lĕ đaŏ kơ kâo msĕ mơh. Si pơtăng laĭ anŭn. Đaŏ kơ Aê Diê, hmư̆ asăp kâo msĕ mơh. Kơ jing ta, kâo tơlơi kâo blŭ anai, ƀu djơ̆ kâo ôh, lĕ Aê Diê blŭ hlăm brơi kâo blŭ tui si ñu čih. Hlăm 2 Timôthê kơđeh 3 lăn 16. Yuăn pia anŭn cả Kinh Thánh bởi Đức Chúa Trời soi dẫn có ích cho sự dạy dỗ, bẻ trách, sửa trị và dạy người trong sự công bình. Hlăm anŭn dŭm. Cựu ước bao nhiêu sách, Tân ước có bao nhiêu sách? Cựu ước có 39 sách, Tân ước có 27 sách. Tân ước có 27 sách, tổng cộng là bao nhiêu? 66 sách. Hlăm anŭn tác giả bao nhiêu? 40 tác giả. Thời gian viết Kinh Thánh bao nhiêu? 1400 đến 1500. Ka tính ôh phân đoạn Kinh Thánh. Snăn tơlơi blŭ anai, ƀu djơ̆ ai mang ôh. Aê Diê brơi kâo blŭ kơ ƀuôn sang drei. Đăm rŭng răng ôh, tơlơi truh lŏn ala. Đaŏ kơ Aê Diê đaŏ sơkŏp kơ mơh. Đaŏ kơ Aê Diê gưt kơ mơnuih. Anai hĭn kâo ủng hộ. Sĕ či kơ pul Central Highland. Central Highland tơdah čar Mi dih blơi pơ̆k prŏng sang prŏng, čang kơ mjing anăk Đêga ala dăp ngư drei. Ayŏng amai adơi. Ƀiădah thâo krao ayŏng adơi mơkăn ủng hộ kơ pô pul mơkăn. Kâo dê ủng hộ. Đaŏ kơ Aê Diê ủng hộ mpŭ kơ pul Central Highland. Snăn anai drei ƀuh ti lŏn ala anai hmâo tơlơi lŏn pơ̆ čơ̆ mơgei tơlơi truh ti lŏn ala anai. Si ngă, trước khi Chúa trở lại, drei kơhma̱l tơlơi soh. Tơlơi soh ñu ngă tơlơi soh. Ih đaŏ lĕ mơh, ƀiădah wơ̆n tơlơi soh. Tui si ñu čih hlăm tơlơi Yakơ kơdrêč 5 êlan 20. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ. Snei. Phải biết rằng ai đem một tội nhân từ con đường lầm lạc trở về với Chúa là xóa vô số tội lỗi. Snăn ih pô anŭn nah jing. Ih đaŏ Aê Diê. Ih ƀu hưn tơlơi mơ̆ng mrang jăk tui si ñu čih hlăm bruă ƀing kơna. Kơdrêč 1, êlan 8. Kâo lăng kơ đê. Bruă ƀing kơna, kơdrêč 1 êlan 8. Yuăn pia Công vụ đoạn 1 câu 8. Kơ ngô ngă kơ anai. Công vụ đoạn 1 câu 8. Sorry, ayŏng amai adơi. Bruă ƀing kơna. Công vụ. Bruă ƀing kơna. Kơdrêč 1 êlan 8. Si ñu čih. Ƀiădah tơdah Yang Mơyang Jăk truh kơ diih, diih srăng mă tŭ tơlơi mơyang, laih anŭn diih srăng jing phung hưn bi sĭt kơ kâo hlăm Yuđa, tức là Yuđê, Samari, laih anŭn tơl truh kơ kơnăl tuč. Yuăn pia Yuđa, tức là Yêrusalem lŏ. Sorry, Yêrusalem, hlăm čar Yuđa, Samari laih anŭn tơl truh anai. Yêrusalem, Yêrusalem, kơ ƀuôn sang drei lŏ, kơ gia đình drei lŏ. Kơ Yuđa. Yuđa anŭn kơ, ñu ƀiă iâu ƀiă. Samari tah ƀiă, laih truh kơ tơl lŏn ala. Kâo dŏ ala dăp ngư Tây Nguyên, kâo đaŏ thŭn 2002. Mdei ka mâo hrơi mdei thŭn ka mdei mlan ôh kâo pô mă bruă, kâo pô pơkơdră kơ sang Aê Diê điêt ti ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Hlăm kơpul mơi anăn Y Um, Ama Sư. Hlăm anăn djuai ana ñu lĕ mâo Y Um, mbĭt hăng ayŏng mô̆ kâo Y Ki. Lĕ mâo Y Ki, Ama Nhă. Mơi mă bruă mbĭt, laih anăn Y Dlôi, Ama Lang. Ñu ƀă trưởng phó thư ký thủ quỹ, ƀing mơi tlâo čô, kâo thuộc về thủ quỹ. Mơi nao ngă hră tuh ti Ama Pri năm hai dih. Chứng nhận mơi ngă hră. Êlâo mơi đaŏ kơ mâo thâo hĕ phải ôh. Truh 2002 anăn, 2001, 2002 anăn, mâo klei truh ur triu anăn, sĭt sĭt kơnuk kơna cộng sản thì giải tán hội thánh mơi. Tăng kơ ƀing mơi, laih mơi sĭt ngă, mơi wĭt kơ hội thánh, ñu pia Tin Lành. Lăm Ama Pri làm chứng. Lăm một thời gian mơi Tin Lành, Tin Lành, mơi quay về hội thánh truyền giáo Phúc Âm, kâo nao hriăm tôm klei blŭ Aê Diê ti sang mục sư ñu pia Đoàn Trung Tín. Một thời gian, đến năm 2017, ngày 23 tháng 12 năm 2017, kâo đuaĭ truh tơ anai ngày 26 tháng 12 năm 2017, kâo chính thức dôk ti ala Thái Lan. Mă mơ̆ng anăn dôk hrơi mdei mlam, ñu pia anăn kâo ƀuh lăn kơnang tah, Yuăn, hlăm tơrai lĕ. Hlăm ñu, ñu čih hlăm Klei Mmuñ Hđăp kơdrêč 78 êlan 8 hăng êlan 9. Hlăm klei Yuăn lĕ, thà nương náu mình nơi Đức Giê-hô-va còn hơn tin cậy loài người. Thà nương náu mình nơi Đức Giê-hô-va còn hơn tin cậy vua chúa. Kâo kơnang ayŏng anai tơ dih, či mơta. Kâo dôk hăng Ama Sư. Mâo hrơi tơ mlan, mâo hrơi tơ thŭn. Anăn yơh Ama Samuel. Mơ̆ng Việt Nam tơ hrơi. Anăn Ama Oanh, Y Ual, dôk ti ala čar Mi dih. Hơ anăn nă, jing anak ayŏng ama kâo, hă, mă anak adơi ama kâo anăn. Dua anăn kâo rơbit lăm mơh. Ƀiădah anăn ñu laĭ snei ơ Ama Sơn, adơi Ama Sơn. Lŏ dôk hăng Ama Samuel. Kơ đa dôk hăng ñu anăn nă. Blŭ klei Thái ŏng thâo ƀiă, ŏng nao lŏ ƀiă, anăn kâo dôk yơh. Dôk mâo hrơi tơ mlam ung mô̆ ñu pru prah ñu ñao. Nah lĕ anăn, cơm chẳng lành, canh chẳng ngọt. Anăn kâo đuaĭ anăn dôk hăng Ama Oanh. Anăn snăn anai dôk mâo hrơi tơ mlam ñu wĭt hĭ ta ala dap kngư Tây Nguyên dih. Ung mô̆ ñu cuối cùng ñu bi lui hĕ. Anăn kâo dôk Ama Oanh dôk hrơi tơ mlam. Lĕ anăn kâo dôk lăp mkăn lĕ, lĕ kâo đuaĭ mkăn. Snăn yơh ayŏng amai adơi. Kâo mâo mâo amĭ anai adơi dih dôk ti ala čar Thái ôh. Kâo djuai Rul. Djuai Rul. Djuai Rul ti Thái Lan anai mâo mâo pô djuai Rul. Kơnơ̆ng Ama Sơn đôč djuai Rul. Anăn ñu pia nếu mà chìm thì chìm luôn. Mà nổi, nổi luôn. Ih ƀu čang laĭ, tơdah hing ang, brơi ñu hing ang hlơi. Tơdah ñu ƀu hing ang ôh. Tŏ mơh. Snăn kâo quyết định pŏk hlăm ñu pia kênh YouTube Krông Hing Ƀuôn Kâo anai hĭn kâo brơi kơ sa čô sở hữu, tức là nê klanh ti Canada. Laih anăn kâo pŏk mơh hlăm Facebook kâo ñu čih Krông Hing Ƀuôn Kâo. Ih ƀuh yơh. Hlăm anăn ñu pia phản bác, phản ánh một số vấn đề ñu pia kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat Đêga drei. Hlăm anăn mâo mơh klei Aê Diê blŭ. Anăn lu ayŏng adơi ñu laĭ snei ñu laĭ. Ang, trŏ king ñu laĭ, djŏ mơ̆ adơi kâo mơ̆t lă. Laih anăn ang, đang đĭ tŭm hră klei Aê Diê. Ơ, kâo ang adơi mơ̆ ayŏng adơi, djŏ kơ ang kâo pô ôh, kâo ang Aê Diê kâo. Aê Diê kâo. Tui si ñu čih anăn kâo ƀuh hlăm tŭm hră Philip kơdrêč 14 anăn ñu êlan 13. Tôi làm được mọi sự nhờ Đấng ban sức cho tôi. Mơ̆. Laih anăn kâo hing ang, ang Aê Diê, Aê Diê kâo. Kâo đang đĭ hlăm dua hlăm hră Aê Diê, kâo blŭ hlăm hră Aê Diê, kâo djŏ mâo khua pô mtô, pô mtô ôh, giáo sư tiến sĩ ôh, kâo čô đač, đač. Snăn kâo đang đĭ brơi klei Aê Diê blŭ đŭng čă pô mkăn, čă pô mkăn. Ñu mă hlăm klei Aê Diê blŭ anăn, bi juh hlăm Aê Diê klei mĭn. Ih ka tôm dôk kơbưi ôh, pơ̆k sang ôh ayŏng adơi, chưa xa nhà, ih xa nhà. Kâo laĭ mlam thâo pĭt ôh. Có khi 12 giờ, có khi 3 giờ sáng ih pĭt. Hlăm anăn arăng pĭt čih laih. Hlăm ih ngă ôh, ih mă klei Aê Diê blŭ anai. Bi juh ih, ih dlăng. Anăn yơh ñu čih hlăm Bruă Ƀĭng Kna kơdrêč 18 êlan 8 hăng 9. Hlăm klei Yuăn lĕ, thà nương náu mình nơi Đức Giê-hô-va còn hơn tin cậy loài người. Thà nương náu mình Giê-hô-va còn hơn tin cậy loài người. Snăn kâo kơnang Aê Diê đôč, mâo mâo pô ayŏng adơi anai dih ôh. Ơ, snăn tơ anai.